Lero panyasa voice box mkulu wina akunena kuti amalawi nthawi zambiri timathamanga kunena kuti yayi munthu wa ndale akamangidwa timanena kuti wapangidwa pa zifukwa za ndale m'malo molola kuti yayi nkhaniija ipite ku khoti amabwalo akayioneke bwinobwino ndi kumpeza munthu chaulakwa kapena osalakwa. Akuti izi zimachitika chifukwa nthawi zambiri ife amalawi sitimamvetsetsa kapena kuti sitimadziwa kuti kodi gwero kapena kuti background ya nkhani ikuchokera pati. Iwo nkhani yake imene akukamba lero ndi nkhani yokhudzana ndithu ndi Salima Sugar. Kumeneko zikuoneka kuti mafiga zina ndalama komanso maprocedures ena akuoneka kuti samayenda bwino zaka zambuyomo, ndipo munthu mmodzi amene akukhudzidwa ndi nkhani ndi olemekezeka a Joseph Mwanamveka. Ndi nkhaniyo mkulu amene akuyikambasula bwinobwino kupereka ma background ndi mafiga apo ndi apo kuonetsetsa kuti kodi nkhani amalawi mwina muyimvetse kumene ikuchokera kuti kodi Mwanamveka zatheka bwanji kuti apezeke kuti lero ali mchitokosi ya polisi kuganizira mulandu osokoneza zinthu ku kampani ya sugar ya Salima. Ndipo patikali pano Mwanamveka siwolakwa chifukwa chokuti mlanduwo uli ku khoti ifesekane kuti iwo ndiolakwa kapena ndosalakwa zimenezo anganene ndi ku khoti ataona maumboni ambali zonse mbali ya Mwanamveka komanso mbali ya boma. Komanso mkulu amene itu akuwunikira amalawi kuti kodi kumalawi kunoko kuti thani katangale tingapange bwanji. Ndeti khali modzi pali panyasa voice box kuti timve kuti mkulu amene wabwera ndi mfundo zotani lero pa 7 January 2025 pano panyasa voice box. Ndipo akamaliza chonde musayiwale kuchita comment maganizo anu in the comment section below kuti kodi nkhani mutayimva kwa mkuluyu mukuyiona bwanji komanso nzeru za mkuluyu mwanzimva bwanji, mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Nkhani imene mwalankhula wolemekezeka bwana Siraji Badi Phiri wolemekezeka, ndimafuna ndigwirizane nanu kwambiri madzulo ano. Nkhani imene yachitidwa imene ikukhudza wolemekezeka a Joseph Machola Mwanamveka womwenso ndi first vice president kapena ndine kuti vice president wa chigawo cha kumwera cha chipani cha Democratic Progressive Party womwenso ndi membala wa nyumba ya malamulo kuja kuchira zuku. Wolemekezeka his lordship Aroid Muhara Collins Magalasi ndiwena amene atchulidwa mwachidule. Nkhani imeneyi ineyo inandikhudza kwambiri and I was shocked nditamaona mafigures aja kuti mafigures aja ndi ndalama zambiri which is about 638 million dollars equivalent to 1.07 trillion Malawi kwacha. Ndalama zimenezi ndikutengedwa ndi anthu ochepa makamaka wodzapambana kwambiri pamenepo ndi amwenye amene ndithu adabwera ndikungopusitsa amalawi ndikumayimbira m'manja kumalola amwenye adzitapa kunoko ndalama kumati kolo kuchoka kwawo alibe kanthu ndikumakhala mamilioneya mabilioneya kumachokera kunoko. Nzomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani imeneyi ndiyopweteka kwambiri yandikumbutsa nkhani imene imachitika yachina Aturu Gupta ku South Africa. Ndiyomvetsa chisoni kwambiri izi. Kunena kuti tikamalankhula zinthu ngati izi timakonda kulowetsa ndale. Koma ndimafuna ndinene kuti tiyeni poyambirira tisanakhala ndale ndife Amalawi. Tilikonde dziko lathu. Tilinyadire kuti ifeyo ndi Amalawi. Sitidzakhalanso ndi Malawi wina kupatula Malawi uyoyo. Ndi ameneyo amene ifeyo timusiya Malawi wake yemwe. Tiyasira ana athu adzasisira zidzukulu zawo mpaka na pamene Mulungu adzafuna kunena kuti okay apa tathana nalo dziko lapansi. Malawi azakhalabe dziko lathu. Kumene Mulungu watipatsa ifeyo tidzikhala. Nzomvetsa chisoni, nzokhumudwitsa anthu amene aphunzira bwino
apita ku sukulu bwino, anthu amene adalira kuti atigwirire ntchito kukhala miuni yotiunikira ifeyo kayendetsedwe ka chuma chathu mdziko muno, nkukhalanso mimbulu chiswe chaching'ono chowononga. Kusomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa ndalama zimenezi 1.07 trillion malawi kwacha zikadapanga chitukuko chochuluka kwambiri, zikanapanga zinthu zina zimene zikadasintha nkhope ya dziko lathu la Malawi, chifukwa ndalama ndi zathu zimene zikuchokeranso m'matumba mwathu zikamabwereranso mdziko mwathu. Ndalama zimenezi zikanatithandiza kutukula zinthu zina, koma taoneni, ngakhale kutukula ulimi, ineyo pali mfundo zina zimene Malemu Bingu mzimu wawo use mumtendere magwirizana nawo kwambiri. Pa inauguration imene adalankhula 2004 Pakamuzo Stadium adanena kuti Malawi sosauka koma Malawi ndi osauka. Mawu oyamba amenewo tikufuna kuti tisinthe dziko ndikaganizira. Adalankhulaso nthawi ina kuti Africa akhoza kudzidyetsa komanso Malawi akhoza kudzidyetsa. Okay? Nzeru zimene anabweretsa za Green Belt Authority ndi kubweretsanso Salima Sugar. It's a brilliant idea imene adafuna kunena kuti Amalawi adzapindule nayo, Amalawi adzamve kukoma, Amalawi azidzakumbukira tinali ndi mtsogoleri amene anatibweretsera chinthu ichi. Ndizoona tikukumbukira kuti Dwangwa Amika Salima Sugar inabwera inayamba, it's a brainchild wa Malemu Dr. Bingu wa Mutharika, mzimu wawo use mumtendere. But it's unfortunate kuti anyamata amene Professor Bingu wa Mutharika anawadalira kwambiri, monga wolemekezeka a Joseph Machola Mwanamveka, ndi kumakhudzika ndi nkhani zimenezi. Chifukwa wanapo Mwanamveka ngakhale magulitsidwe ali zevu Malawi Savings Bank, Bingu ndindo woyamba kwasankha unali woti akhale CEO wa Malawi Savings Bank. Koma ndiwo amene adayiyambitsa kuyisakaza kwatuma kumapeza zinzawo kuchita kona ivi ndi kutapa ndalama zonse zija, ndikupezeka kuti ilibe kanthu. Ine Malawi Savings Bank ngati kuli chinthu china chimene chimandipweteka kwambiri ni Malawi Savings Bank. Chifukwa Malawi Savings Bank inali mpost office, ine ndagwira ntchito, ine ndinali ku postal savings, ndikuidziwa mmene mpaka nemafika kufika pa Malawi Savings Bank. Itafika pa Malawi Savings Bank ili post office mmene imasuntha kuchoka mmene mukumviraso pano kuti kupeza pa branch yake, kuti bakiri muuza kunena kuti imene tiichotse ipite payokha kuilanda post office twala. Inali banki yoti inathandiza, inakula bwino, imathandiza anthu akumudzi. Mwazonse zija adaononga, akulu acho owononga amene zimakhudza kwambiri adatsogolera nkhani imeneyi ndiwowa leronso amene akhudzira. Ndale tiziyike apo, koma tiyang'ane kuti kodi tsogolo la dziko lathu likuyenda motani. Ndiyamikire nawo zimene achita aboma, komano ndidandaulirenso adindo abomawo kulikonse kumene ali, kumene atamve. Tili ndi problem yonena kuti mwachitsanzo, ndofuna ndinene kunena kuti tili ndi problem ku Malawi, mavuto akulu amene amathandizanso dziko lathu lisatukuke. Chifukwa wina aliyense ndi mdani wa progress ku Malawi. Nkhani ngati zimenezi zonena kuti maumboni ake ali kale ndi zimene zapezedwa ndi ma audit,
report kuchokera ma auditors anthu owerenga akatswiri owerengera chuma atapeza kuti ndi akuti amene anachititsa kuti mismanagement ya chuma kapena kuti misappropriate imene ichitike. Timafuna nkhani ngati imeneyo mpaka nomatenga zaka 15. Ndikukumbukira pali nkhani ina imene idalankhulidwa kunena kuti munthu amatenga 100 million kwachita bribe majaji ndikumangidwa ndikukakhala ku ndende. Koma kungotuluka kuti apilo milandu ijedata siyo khayo. Tidaona Malemu Kasambala amene adachajidwa kuti akakhale ku ndende. I think it was 17 or 18 years. But what was happened? Kungotuluka apilo adakhala mfulu mpaka nakufika afa ndikukachitidwanso munthu wonena kuti he's a culprit. Chifukwa pa apilo is still a culprit ndikumachitidwa accord, state funeral accord. Munthu wonena kuti he's a culprit. Are we really serious? Munthu wonena kuti he's waiting the pending of appeal and then ukampatsa state funeral accord. It's quite unfortunate. Tukuonongaso ndrama za anthu kumeneko za Malawi wasauka mmene Malawi akuvutikira ndi njala kukaononga zinthu zambirimbiri whilst munthuyo he was a culprit, he was waiting. So kuyambira kuti kwa anthu andale, kwa anthu ogwira ntchito, ngakhale kwa anthu akumakhoti, everybody is an enemy of progress. Nkhani ngati zimene zitenga zaka zambirimbiri mpaka natidzayiwala mpaka na ena tidzamwalira nkhani zimene zisanati. Nkhani yonena kuti umboni uli pamodzimodzi nawonso apolisi amakhala ndi changu tonena kuti ukamanga anthu koma adzanena kuti ya tikudikirira tikafufuze kaya. Mukafufuza chiyani chimene mmamangira anthu musanakafufuze ndi chani? Very disappointing and stressful. Chifukwa mmene mukuamanga mmene okhala kunena kuti muli ndi collective evidence kapena zijamati overwhelming evidence. So having overwhelming evidence munene kwatenga anthu kumapita ku court kumachita tikanayesetsa kumakhala ndi ma speed trials kuti zinthu zikamachitika ngati milandu ikabwera idzithansanga inde kuti imaononganso ma resources aboma kapena misonkho ya Malawi yochepa than kuti mlandu kumautenga 6, 7, 8 years munthu akanakhala. Zimafailo zili kumene kuja ndalama zikungopangidwa zili mabudget zimene zija kupita kwa DPP kaya ku Minister of Justice ndalama zikungoonongeka mene momwe. Maloya amene akuyendetsa milandu imeneyo allowance chiyani, so ndalama zikungopita mwangoonongeka mene momwe. Instead kunena kuti tikonze zinthu zija nsanga. Ndigwirizane nanu mufundo ina monga ndanena kunena kuti Dr. Bingwa Mutharika mzimu wause mundende anali munthu wamasomphenya abwino. Koma tsopano ife sitidafune kuchita appreciate maka anyamata awo. Ndiwafuna kunena kuti kawiri anthu akamangidwa tiziyambata chotsandale. Tikazichotsa ndale tione kuti kodi zoona zake ndi ziti. Chifukwa nthawi zonse tikamayikapo ndale mulomo wa ndale kusiya kunena kuti tioneka kuti chilungamo chake ndi chiti, Malawi sadzathandizika every government imene ibwere. Chifukwa mwachitsanzo boma ili tikupita kuchisankho tingoyerekeza kuti boma ili lichoke ndiye tili ndi slogan yomweyi yomane kuti akakamanga mulimbana ndi ma politicians mukuamangira ndale, it's political persecutions. Kodi Katangale tidzathana naye? Katangale sitithana naye tidzingonena kuti okay, it's witch hunting, political witch hunting, political persecution, political persecution. Koma tsopano are we sure kunena kuti Amalawi adzifabe ndi njala ukoko? Amalawi kumaso wabe fertilizer ukoko ndalama zikumakhala ndi the few privileged kukonza zoti ndalama zadzakhale wotchuka mpaka na zidzukulu zawo.
wosauka zidzangosaukirabe zinthu zomvetsa chisoni zimenezo. So zinthu ngati zimenezi zimafunika ma speed trial. Milandu ikaenda changu imakhala bwino, koma yawoba nkhuku ndiye kunkakamila tsiku lomwero ndi lomwero tiyene kundende. Koma yoba anthu mamiliyoni woba mabiliyoni chuma cha Amalawi, uyu wangoba nkhuku ya munthu mmodzi, mbuzi ya munthu mmodzi, timampanga mulandu wake uyende msangamsanga within a day, within 2 days umakhala wata. Koma munthu amene wakaba anthu awawa mbitiyerekezi imene akunena kuti 447 ka 470 billion Malawi kwacha 10 years mulandu ujo kamakatuluka ulibe kanthu. Ikamayamba nkhani imayamba ndi moralo kumathero ake kumapezeka kuti zopanda, koma wokaba nkhuku ndi woba chimanga ndiye kwalimbikira kwambiri ndi munthu wokaba ujeni phavala nthochi. Zomvetsa chisoni kwambiri. Majaji athu pena pake samatithandiza, ndi anthu onena kuti ngakhale amaoneka kuti they are untouchable, koma ndi kudzikonda komanso kumaonetsa kuyipa mtima ndi kusalikonda dziko oweruza milandu athu. Mafuna ndi chite conclude motere. Milandu ngati imeneyi ikamachitika, monga mwanena kale, tiyathokoze attorney general, tiyathokoze a DPP, tiyathokoze Bambo Kosamu Council amene tsopano ndi mtsogoleri wa njeniyo kuti achita initiative imeneyi. Komanso timafuna kuti tsopano mmene zachoka uko zili m'manja mwa Chankakala ndi a physical police kuti zikamayenda changu ziyende changu kuti anthu adziona chilungamo chake, chifukwa zikamachedwa chifukwa chake timabwera ndi slogan yonena kuti akwamangira ndale anthu. Okay, ndizoona anthu amenewa ndalama zambirimbiri zimene zizapanga maprofiti zapanga chani. Ndimaona kunena kuti mavuto awawa mbali inati dziko lathu litakhala ndi kuthekera kokhala ndi peace of registration, malamulo a corruption, kunena kuti anthu onse amene azikhala involved, whether is the president, the vice president, the ministerial, the cabinet ministers, the members of parliament, kayandani, even the civil servants, the technocrats, akapezeka wolakwa kuti anaba ndalama zako azilandidwa katundu equivalent to that amount plus interest ya ndalama zimene chifukwa zikadakhala kuti zinali kuoma zikanapindula, wallahi anthu awa adzasiya kuba. Chifukwa zaona kutoke I have been labored for 10-15 years ndi adzandilandeso, then I have to put myself in a shameful way. Zidzatha zimenezi zomanena kuti president iyayi ife mmene ndaganiza tibweze 145 million. Zomvetsa chisoni zimenezo zidzatha chifukwa tizizafufuza kuti chifukwa dziko lamulo limene likakhalapo lizitha kupereka mphamvu kuti zinachitika ndi chani. Landani katundu akhale waboma, katundu amene agulitsidwe, ndalama za kuma account kwawo zonsezo zipite kuboma. So zidzathandiza ngati ndalama zonse zikuchita katundu amene akalandidwa sizinakwanire apita akakhale kundende, zidzathandiza Katangale akhoza kutha mosavuta chifukwa palibe amene angakondwere ndi kuvutika 10 years ka 20 years 30 years thereafter akakhalenso kundende. And ndikadakondanso kanakhala peace of registration imene ikamathandiziranso majaji athu kuti adzikhala accountable, chifukwa kamakhala ngati kuti imene alili kuti untouchable
dziko liliziwonongeka chifukwa chonena kuti iwo aja tsopano na amene ali m'mantha zimene ankalankhula chifukwa chake tamanena kuti the soothsayer kapena kuti wansala adona nkhondo adalankhula zimenezi Martha Chizuma kuti ngakhale majaji ali nawo mkatangale anthu anachita awo wamisala zayamba kubulika ndiye zimenezi ndimafuna ndigwirizana nawo kuti akapeza wolakwa katundu yense kujalandidwa koma milandu ije zikhala msanga osati mlandu mpaka na 7 mpaka na 20 years tikadadikirira mlandu umodzi. Ngakhale ku Zimbabwe ndi mayiko wena ma president amene anali kumbuyo kuja monga ku Tanzania anatenga chuma chonse anagulitsa mashares osati makampani osati anali 100% koma atabwera Magufuli anasintha that policy kunena kuti aliyense amene anagula kampani yakunja boma limambwezerako ndalama amene anagula makampani ake boma linabwezerako ndalama kuti every company imene inagulisidwa inali ya boma linachita soni gain likhale ndi mashare either half or 20 40 30 so which means tsopano boma lili ndi umwini wa zinthu boma lili ndi kuthekera umapanganawo ziganizo bungwe yaja zinthu zimene zikuthandizira kweni dziko aja pamene ife kunoko chilichonse tidangopereka panopa nkumakhala anthu opanda kanthu zomvetsa chisoni kwambiri.